Yeni bir araba aldım. 250 beygir. Çevre yoluna bir çıkıyorsun. Gazı köklüyorsun. Vutu. Bizi 5'ten atınca var ya. Üf. Darmaduman oluyorum ya. Yok böyle bir araba. Hayırlı uğurlu olsun kardeşim. Pardon, muhabbetinizi bölüyorum ama dışarıda böyle bir tane mavi araba var, küçük. Bir polis gezerecek, onu bir çekebilir miyiz? Benim arabada. Ben bir çekip geleyim onu. Ulan 2 saattir anlata bitiremediğin o bisikletten bozma araba mıydı? Senin belanı vermesin. Ben gidiyorum arkadaş ya.